Iya, iya, oke, oke. Ini lewat mi, lewat mi. Oh iya, iya. Oke, baik. Oke, ntar makan. Iya, iya. Tidak ada pelayanan biasa. Maksudnya, no pelayanan allomi, apa, no pelayanan allomi, sama. Ada sininya. Jadi ibadah deh. Si. Iya, aku tahu nah. Ako dako pa nasule do mai. Taruh kami. Tembus, tembus. Yo, dami torro itu, na andi nasa kalangan. Taruh kami langan. Motoro, motoro, pataruh langan. Yo, pataruh langan motoro mi, dami torro itu, sakalangan dako itu. Masukku. Motoro tae' la bisa torro itu joni parkir, taruh nasa langan. Yo, pataruh langan, pataruh lako, malona lako. Motoro, pataruh lako, malona. Patarroi, patarroi motoro' langngan, patarroi. Patarroi langngan. Patarroi mati, patarroi. Tae' motoro' inde jiong masungku'. Inde rapan kami lan te, tabe' mialepi. Mendokapi dolo. Iya, ambe'pi jo samane. Mendokapi te anu, mataku' dako' na lullu itu ke anu. Iya. Iya, motor lanjut ke belakang. Patarroi langngan, patarroi langngan motoro'mi. Iya. Jep, Jep, Jepri, indemoko tu. Indeko tu loe. Silakan ambulans. Ambulans, ambil haluan kanan dan tepat di hadapan saya. Ambulans. Iya. Ambulans maju. Ya, arahkan ini arah sana. Lende te, lende te. Inde te, inde te. Dako patadorong ke dalam. Di sini. Jadi kepala nanti di bagian barat. Dari dipatorren itu. Makarra ya, Jo. Ai, Gama. Ya, bantu dorong. Di para-parapan, jadi dalam pengalipinnya. Jadi, Iyo, indekomi mangiru kopi. Madi. Iyo, patarroi langngan to ke anu. Indekomi mangiru kopi. Sangmane-mane. Bantu dorong. Ya, jadi minta tolong kendaraan keluarga naik di atas, parkir di belakang. Tekan sini rengnya. Ustaz sana. Langngan toto, naolai solata jong mai Pira. Malelo jong lu. Ya, na mengkalobo tu matammi do mai, patarroi langngan. Malona lako, patarroi lako toto. Midagara di parkiran jolo. Makan minum di meja jamuan. Mobil putih, kasih maju-maju. Kendaraan berlanjut ke arah timur. Ya, jalan keluar kita ke Buka atau ke Palabatu. Lagi mani jo mai Buge itu sapi rintan, nah. Oh iya. Iya. Salah gara kaputu ku jadi biasa salah tak. Bahasa tomatua nakua napanasu siaki te mai tondok. Papa Anti, matuka biar kana kalaparan iki itu apa? Iya, keluarga silakan masuk di pondok. Iya, untuk tidak mengurangi makna kebersamaan, bahagian timur Tongkonan. Ya, mengambil tempat di bahagian timur Tongkonan. Pas lemol. Aduh, kenapa lo kuat? Papa Patra, salah apa? Ini kan bangun mobil deh. Ya, Om. Kadang hubungan diatur itu kendaraan lo diputar lako. Kasih maju itu mobilnya, Pak. Berapa? Berapa? Ketimbang tempat Bapak Ibu berada sekarang. Itu lepa la kita keluarga, tapi kalau bang udah oto, oto sudeng kolik. Si benda nombang. Ayo. Iya. Anu ya, turun mi. Iya, pakai di jalan saja. Memang tidak bisa dua jalur ini. Berapa panti? Ternyata saya telepon tadi, ternyata baru lewat. Maju, maju, maju. Haleluya, haleluya. Iyo, to parengnge', kakangku mau sampai, menyesuaikan saja dulu. Hah? Ko kamu lo molan nala katante. Umum to. Iyo, jadi iya to pa'ulelean nina mendadi kode lako dapo' umum. Jadi ianna den mangka massambayang dako', ko iate mai keluarga la umpamuntui. La'bi 300 kilo no la ma'lingka. Selamat pagi dan salam sejahtera bagi kita sekalian. Selamat berjumpa kepada seluruh rumpun keluarga dan seluruh rombongan dari Makassar menuju ke tempat ini. Syukur kepada Tuhan, pimpinan dan penyertaan Tuhan boleh kita alami, secara khusus keluarga dan rombongan yang berangkat dari Makassar jam 9 malam dan pagi ini jam 6 tiba di tempat ini. Sebagaimana telah diatur di dalam rangkaian acara pemindahan jenazah almarhum Doktorandus Yusuf Londong Salu, maka pada saat ini di Tongkonan Otin sini kita akan memasuki acara doa pagi di Tongkonan Otin oleh Jemaat Ledo. Dan karena itu, Bapak, Ibu, saudara-saudara yang sama dikasihi Tuhan, mohon kita tenang mengambil tempat duduk. Ya, iake denpi tu urusan la dipopa'lingka, tatampe taparapa'pi sangattu', tamassambayang. Mohon yang masih lalu lalang supaya mengambil tempat. Sebelum kita berdoa kepada Tuhan, kita menyanyikan satu lagu dari Nyanyian Kidung Jemaat 178, Karena Kasih-Nya Padaku Yesus Datang ke Dunia. Kidung Jemaat 178, Karena Kasih-Nya Padaku Yesus Datang ke Dunia. Karena kasih-Nya padaku Yesus datang ke dunia. Ia telah memberi hidup-Nya gantiku yang bercela. Oh, betapa mulia dan ajaib kuasa-Nya. Kasih Juru Selamat dunia menebus manusia. Di hadapan Tuhan kita berdoa. Ya Allah, ya Tuhan kami di dalam surga, Tuhan yang kami sembah dan kami kenal di dalam Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus. Tuhan yang kami telah percaya sebagai Tuhan dan Juru Selamat bagi kedukaan karena kematian, ya Tuhan. Tapi kami yakin dan percaya bahwa baik suka maupun duka, kami tetap adalah anak-anak Allah. Kami adalah milik Tuhan yang senantiasa Tuhan pelihara dan menyatakan kebesaran-Nya. Pada di tengah-tengah kami ada jenazah orang tua atau saudara kami atau kakek kami. Kami mengucap syukur kepada-Mu, Tuhan. Melainkan karena pimpinan dan penyertaan Tuhan yang sudah nyata kami alami, keluarga yang Tuhan bimbing. Kami percaya Tuhan selalu ada dan bersama-sama dengan kami. Terima kasih, Tuhan, atas penyertaan-Mu, tuntunan-Mu, dan perlindungan-Mu yang sungguh luar biasa ini. Rangkaian acara yang telah dipersiapkan oleh to parengnge', tokoh-tokoh masyarakat, bersama dengan seluruh rumpun keluarga. Kami tetap pertaruhkan di dalam tangan pengasihan Tuhan. Orang tua terkasih ini pada hari ini berjalan hanya di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Bagi-Mulah hormat dan kemuliaan di tempat ini. Amin. Selamat pagi, Tuhan beserta dengan kita. Terima kasih. Ibadah singkat. Nasianan Majelis Gereja Jemaat Ledo. Dipatengka-tengka pisang lau eran te lingkana sara' lan te melambi' totemo, iamotu sangabuku duang buku kada kurrean sumanga' la lu dio mai to menrapu tallang inde tongkonan Oking. Nang susimo to ke kita ditiro mangura nenne' bangki' disua. Payo lako torro kupokakanna, kupoindo'na, kupoambe'na. Kurre sumanga' te. Passanan mipatu'gun lako batang dikaleku, pakua mitiro moto pia pada dingku bola pagaragangku. La jona la ussoyananni te kurrean sumanga'na keluarga ba'tu to merrapu tallang inde otin lako timbang tingayota sola nasang. Bunga' kadangku kukua kurre sumanga'na langngan olona Puang di Matua, to tumampa rara'ta. Tu unnenne' unnayokaiki' mesaladan lako tutunna lalan, umpasadiaki' kamarampasan landa' lan te melambi' totemo, muiraka na den te buku rapo lan ma'alla' tangngata kita sola nasang. Cek. Iyo. Kurre sumanga' kipatu'tun lako to sikambi' aluk mellao langi' mendemme' di kapadanganna lako majelis gereja tu mangka unnanta'ki' lan lako pobang umpokada ibadah singkat. Lako jemaat tu nanai ke'de' te buku rapo. Na Puang Matua, na dikambi'ki' lan lu misa' kombongan, na sepengetahuan saya iate almarhum pirang bongi, beliau adalah majelis di Jemaat Rama. Sitarru'na kukua kurre sumanga' lako timbang tingayona te mai to parengnge'. Ambe' tondok tu mangka maumpandan pa'inang kalua' umbulo-buloi. Anna dandi inna torro pekutana lako tondon to batangta kita angga mairi'. Kadipalessoranna inde buku rapo jomai Mangkasa' ara'ko tu'tun tama te tondok ba'tu tama te tongkonan. Jadi tang la nakambio santunmo tondok sitetena lauranna jona te lingkana te pa'pana'ta jona te buku rapo. Ine sorong kurrean sumanga'. Na sitarru'na palempan duka pakan pa'kurrean sumanga'ki lako kita massola nasang tu lumingka unnola lalan mambela ma'lako-lakoan untileakki buntu sia lombok. Belanna napulungkomi kamu tanda mali'. Namuiraka nabuku rapomo. Mali'mi lako batang dikalena, situang atunna tuo napaondongpi lako te kami pammerrapu tallang. Anna ma'din inde buku rapo tu'tun marampa' tama te tondok tama te tongkonan. Ammi rampomo tang pitu jolo nteke tang piasso kambutu. Kana sia kapa'belan dio batang dikaleki la umbalai. Ba'tu la umpasibalaran tu jona kamamalirammi. Nenne' mipalempan lako te buku rapo ondongpi lako te pa'rapuan. Mintu'na to kikua kurre sumanga'. Kurre sumanga' lako kupoindo'na kupoambe'na. Sia lako to mangura la torro mbaine. Tu nenne' umpogau' kada misa' unnangkaran kasiturusan lan te tangngana tondok. Anna ma'dinpa diangkaran sia ditangngara sola nasang. Sia nenne'pa dikatongananni kumua nenne'ki' kita naulang misa' bunganna lan te tangngana tondok la umpulung kasiturusan. Ke denni ada'na rampe matampu' sia ada'na rampe matallo. Kami to menrapu tallang tang la kibela la umpabala'ikomi simisa'-misa'mi, la diona kapa'dokkoan, la diona kapa'tangngaran, sia buda-buda a'gan tu nenne' mipatu'tun lako kami to ma'rapu tallang, anna ma'din landa' lan te melambi' totemo situru' passakkena Puang, belanna passambayanganta sola nasang, nalammo alla' tangngata te buku rapo. Mati' timban tingayomi kinai untuaran kurre. Komi kamu umpasitudu katonanni te mintu' sara' sia gau'. Karangkanni wattu, mibengkanni isin unnangkaranni te sara' sitedena diona buku rapo. Mati' tingayomi kinai ussorong kurrean sumanga'ki. Ma'iringanna kukua denni mani kadangki bayu bingnga' tilengko mata pamisakan. Anta bammi madiong ba'teng. Ondongpi ke nenne'ki' la nakalubamban ke ba'tu mamma'ki' ba'tu ma'dokkoki'. Inde na mangaku kumba mangngore tanda tinaran kumua, londo'-londo' pa'dikka' kurungan tama paissan tang kuissan pa'dikka' untentenanni te tadingku. Susimo ta'panna matammi to kumua, ko denmo tu bando lu simisa'-misa' apa. Ia nenne'pa dikua to mangura, saba' napatama pa'kasiturusanna to mangura inde garo timpa kampa. Iamoto tu sangbuku duang buku kada, ko papatupi tang papatupi, to maluangan ba'teng komi, to nampui komi kamu suka kalando, kita baru umpasinidan ininganna. Na mintu'na to kua kurre sumanga'. Tadinta te, den te napasakka keluarga dako', ko la kipasule lako majelis gereja, mana kua informasi dapur umum. Oh, mantap raka pale, itu sementara. Iya, iya, disanga mantap, gete punasang ami, iya. Bagian to mangura di belakang. Sadia siapa, Bi? Oke, mantap. Ya, ya, mantap tuh, ke. Ya, apa, ya, apa, ke siap-siap, nah. Susi sama Ebogi, mantap, buka timpa. Ya, jadi, lako tomatuangku sola nasang. Da'pa toko karan lenteketa dolo, ke ba'tu dengki tu la male lako banua. Ta mangka pappamuntui batang kale dako', ta lomi base-base, ta sijo inde. Iya. Memandapi-dapi memangmi to pangkambi'mi. Belanna iate allo sangallo ri na mapepa'ki. Oh, inde semua to lantang. Dia bagian matampu'na inde. Belum mandi, mereka juga sudah. Iya, sudah. Iya, sudah mandi. Buka tangan. Cuci tangan, cuci tangan. Apa ya, Nek? Cuci tangan. Halo, guys. Mbak Nana. Kidung Jemaat 178, Karena Kasih-Nya Padaku. Jio tingayota sakka' tu burana padang. Kumua mai namasussa te mai to ma'rapu, pakala belanna naria pangandona, napassakke Puang, nabu'tu te mai burana padang. Padolo jio mai la dipasita'pa te katuoan nakamasean kita tumampa rara'ta. Kipalaku kasadianna Pendeta Ibu Mercy Talippa, S.Pd., S.Th., na palakuanki passakkena Puang. Bersyukur. Di tongkonan ini ya Tuhan, kami datang mengucap syukur bersama dengan keluarga besar di tempat ini. Pagi hari ini Tuhan berkenan memakai mereka untuk berbagi berkat-Mu kepada kami semua yang hadir di tempat ini. Kami pakai menjalani segala pekerjaan, aktivitas kami di sepanjang hari ini. Diberkatilah semua rangkaian acara di tempat ini, ya Allah, sehingga boleh berjalan seturut dengan kehendak-Mu. Berkatilah tubuh kami, ya Allah, yang akan menerima berkat-Mu ini. Syukur. Amin. Iya, kurre sumanga' lako Ibu Pendeta Mercy Talippa, na Puang maratontong dolangkomi lalu passan tengkomi. Marassan siaki' umpamuntui te batang kale. Dipalaku lako sangmaneku to mangkambi'. Tolepa dipalaku lako sangmane-maneku to mangkambi. Ramba nasangmi mai pangkambimi na tiroi to parengnge' sola te tomatua lalu tondok. Baru ada catatan, kertas sedikit lah. Jadi, na tandai. Kamu to, niku te patua mipatama nasang. La nadulu to matalan tondok dako, umbanna tu la dipasita'pa bassi Mataram, na umbanna tu tang la dipasita'pa bassi. Patarru impannui te, sola seni rengnge' ko ringanan ko ibate lentengmi. Sola to pangkambi'na tomatuanta jomai Bokin. Ya. Jadi patamami jomai to. Den raka sia papana Manda, inde Putung Sakti. Kita pa'tondokan, te maliga-ligana. Tabe' ko tau soro bangmi tu simbuang lalan. Langsung si to. Iya. Wena la tuona dako' la matena. Kusanga mapaham iki ke dipokada susi to. Belanna lima tu diira tuo. La tu'tun lako ba'tu pira-pira inan. Na soyanan te mai tomatuanta lan lu tondok, situangan lako te bali datunna Polokai anakan inde to dolo lambanmo langngan. Jadi lako kita keluarga, tasokmo lako torroan tomatuanta, san lan lingkungan tondok. Jadi to parengnge' takinan la'bo', iko jio mai keluarga, iate mali' lan lako bahasa Indonesia semua adalah tanda penghormatan yang terakhir, tanda rasa kasih sayang yang dilimpahkan kepada orang yang telah mengasihi dan kami kasihi, sekalipun itu tinggal sebuah jasad. Tetapi tidak tentang kasih yang telah dijewantahkan di tengah-tengah keluarga terhadap ibu janda, saudara-saudara, anak-anak, cucu, bahkan segenap rumpun keluarga. Kita tidak boleh memandang dari sudut pandang ekonomi, tapi marilah kita melihat dari sudut pandang sosial dan etika moral berlandaskan kasih. Bayang tu saba' ia tu sikola lima di bahasa Indonesia. Ia tu bisa kupokada lako to parengnge' Ambe' Tondok. Soyanganmi te katuoan lalu. Kamu dikit tu mengkapi. Bai melo ke ia to tedong di den tandana jo. Mandapi-dapi ni te. Karena den boe male dagai. Atau to tedong den tu padena jo. Bisa kami pemandapi-dapi ni te. Tedong lagi patu tundoro to. Tamani pataru te kegiatan. Ali'na anak sundikale, sola mintu' keluarga, kikua tabe' lako to ditumpu materanna, to dikala'pa tando-tando parayanna, ke bendanni dandanan sangka' lan te lepongan tondok. Tabe' lako Bapak Pendeta, Tung Pastor, Imam, lalanna te tondok lako tunna jomai pira-pira inan. Tabe' lako torong kipoende, kipoindo'na, kipoambe'na. Lalanna te tondok lako tunna jomai pira-pira sulapa'na tondok. Sia tabe' lako kita mintu' sola nasang. Tu rampo sisola mintu' keluarga lan te inan. Pada-pada masussa, belanna inde sara' tu marasanmo tatingayo. Na iate patuan tu mali'na anak sundikale sola mintu' to marapu, la kipatutunmo. Iate nasorong keluarga lako tondok. Inde komi tu keluarga disorong lako tondok. Inde komi tu anak sundikale lan sorong lako tondok. Iya, na wana. Nami benni anggota, dari tu anggota mi benni. Ya, inde komi tondok, diterima. Iate nasorong keluarga lako tondok. Ko tondok kami tu painani to, umba la napokoni. Iate nasorong anak sundikale lako jemaat Lengko Sangalla'. Inde komi tu keluarga misorong lako majelis gereja lo mai Lengko Sangalla'. Halo, lihat sini, halo. Karena dipotong. Lagi, lagi ya. Ya. Iate la disorong tama a'pa' gereja. La untama rante kata Santepo. Langngan Tondok Batu Santepo. Lu sau' Gereja GKIBet Santepo, na lu tama Stasi Rumpa Pa'kapa', tama Katolik Santepo. Na Santepo lu sule lako Pendudukan Tedong. Pungala Tedong. Inde komi mewakili lao mai Jemaat Katolik Pa'kapa'. Iko mewakili tama te, Bapak Tina Ulai, lu lan mai pecah. Ya, rante kata. Inde komi lao mai Rumpa, Isa. Inde komi lao mai Kibai. Yo, saudara Pak Semo. Pagi, Pak. Maskernya kayak di bawah. Coba ke sini sedikit. Tondok Batu, kemudian ke tae' komi to datu. Satu kali ya. Alah. Pale majelis ni deh. Yo, di sini pinani yo, habis. Iate la lu lako LKMD, LKMD. Sangsese. Na lako Tomanguro Santepo. Na lu lako Dasau Suma Santepo. Ya, inde komi tu keluarga miserahkan lako aparat Lembang, batu. Anu, tampai bami mi alai dolo aku salangki mangke natarima. Tampai mi dolo dong. Om. Pegang anu. Pada toi ulang na, Om, ya. Jeffrey, lihat ke sini, Kak. Kali. Oke. Oke, makasih. Jemaat Ledo. Inde komi tu keluarga, batu anak sendikale, miserahkan lako majelis gereja Jemaat Ledo. Yo, pabenga-benga tu hati-hati. Majelis gereja. Oke, lihat ke sini. Oke. Mana kambing ini? Tena maka ki nasoro keluarga ni lako pira-pira sulapa', alai lako salia dolo to. Pada'mi mabela bangi, saba' la talena dau. Ambo Koranno. Patarmami. Itu to ma'tinggoro atau itu. Orang itu jomai tirong pakamu anak to mate batu keluarga. Totemo tirona mo tondok, jadi tondok mo la pusarai, jadi tondok la ngatur itu to ma'tinggoro lan. Tapi mi bisa ma'tinggoro kita na atur di tondok. Kamu lako adingku to mangkapi. Bisa mi alai lako salian satu, pa te pangkapi mi, pada'mi pa mabela bangi. Tapusara jula dolo te. Lampi kuri lako to, tamane pataru te. Atau, ya, mandapu satu dong induk tiro kolo miala. Jadi matira-tira'komi saba' ko. Jadi iatu kamu adingku to mangura te, la mi ke bisa la lapiki 10 saba' sangallo ri tu wattu te la tanai. Da'mo mupamambela bangi adingku saba'. Tira-tira'komi te adingku to mangura. Iya, to duduk, mami mai. Mikuakan ina demo na. Di sana no. Lako tomatuangku tu napoi oto tu naparkir. Michael, Bapak Jason, Bapak. Ponna matumbo iya ke di allian ni. Iato mangkana dipokada ni na kita pinala bayunna, denpa inde, ale ko mi ale ko doi. Iko lo, Pak, denmoraka bayummu lo, Pak? Tae'pa. Oh, andika. Meko satu, meko ni, Pak. Mande. Ale mi keluarga. Iyo, bangki kayu itu mura te, mintalan deh. Iyo, mangka to ditole. Silakan, Toro Haga. Oh, nah. 50. 100 penduan. 100 pentallun. Napasule Papa Pratama. Ditole. Silakan taruh harga. Passikola te 50. 100 do mealang, pissan. 100 penduan. 100 pentallun. Doan. Ya, so, pakai karton dah, nah. Saba' na dipikantong maka iya dipitedong ketemu, kawe na bu padaro me direnden, tapi lambe kantong. Biar kami pasin. Iya, iya. Iya, tinde bongalanna iya to. Tedongna Mama Apria jo. Iya, mau teman dapi-dapina kapang ya. Jadi, pertama minta misa' tedong dipatokoi bai si misa'. Oh, antu la reko minda tedong. Antu dia mau koordinasi ya, Pak Lema. Ya, di tedong lang, lain dia pakai roti, tola, Mbak Tai. Antu kada berapa kami sia toro, yang kataku itu tantu toro sama bilang nama les setiap. Iato bonga jio la natinggoro to mangkambi'na. Sala tinggoroina tena naroa. Dulu, tunggu dulu. Tunggu dulu. Halo. Tena bisa, Pak, buru-buru. Ianna mangka naleng ulang lante, la natinggoro pialangan dapo'. To manasu. Pada mia. Iami la den tu pialangan dapo' la mate batang. Ya, bemi. Iato bisa maka lu rokko muka. Ya. Itu dulu ke bisa mi bambi te to mengkarang lan. Ta jami sola nasang. Namai pataru te mengkarang lan. Matira-tira komi. Ya, dia tidak dapat tegur. Dia tidak kenal. Rampo tete rara buku, matakian suru', la misampanni nasang te la tarampo kubaine. Mangka komi sipatu te mai tontangane takian suru'. La misampan la tarampa, la mipasisola te tedong landau. Lako kita mintu' rara buku, tu rampo dio mai Mangkasa sia diendekan jong mai Padang. Keluarga kumua na la mendaftarki' ia jo pos. Keluarga ke denni tau untangkiangki' apa himbau supaya pandetua. Tu rampo umpamanda' butung rengnge'na rara makamban tu'tun metua mai Pakpak. Umpatu Ganta sola adinna marassan dukamo ma'dokko lan inanna Ganta. Kamamaliranna Papa Jalir Dondong Salu. Lan mai Suluran rampo umpamanda' butung rengnge'na rara makamban tu'tun ma'tangkian suru', marassan dukamo ma'dokko lan inan Kasuluran. Rombonganna Mama Welem ba'tu Nene' Eni lo' mai To' Tarra Ledo, rampo duka umpamanda' butung rengnge'na rara makamban, marassan dukamo ma'dokko do banua. Na rombonganna anak almarhumah Indo' Ban, lo' mai Kata Sarambu, rampo umpamanda' butung rengnge'na rara makamban, marassan dukamo massalialang. Nakua kadanna pa'rapuan, inde tongkonan Notin kamamaliranta sola nasang, ditimang ma'bulo sanglampa, dirande ma'ao' tangkelesoan, denno upa' anta tontong sipopa'buntuan rannu, sipotane te kaboro', ke denni sanglindo susinna te mai sangka' kabotoan kulla', tasilele matua induk pantan banu karurungan. Tongkonan Notin kamamaliranta massola nasang, ditimang ma'bulo sanglampa, dirande ma'ao' tangkelesoan. Denno upa' tapoupa', paraya dipoparaya, tatontong susi tonna nene'ta to mai turan to dolota, siporandanan manda', sipotampo matoto', misa' kada dipotuo, pantan kada dipomate. Sitarru'na tu rara buku rampo mamali', iamotu kamamaliranna Nenek Hizkia, lo' mai Kapa' Sangalla', jo mai Pakpak Papua, mempatu lako rampo mempatu lako Papa Gama sola adinna. Ma'bulo sanglampa dirande ma'hao tangkelesoan. Sitarru'na kamamaliranna Opu jo mai Mangkutana. Den duka te tanda mali'na rara buku. Ranna Mama Ateng damai Kondongan Panga', inanna Papa Tiwi. Na karampoanta masola nasang kita bangmo la mapahang, belanna pantaranakna komi pande paliuk, panglolloanna komi ta'dong kaissanan, midigente' to manarang undasi' pokana lembang, undaruma tasilana koli-koli. Kikua dio mai tongkonan, mintu'na katang palambiran makalima'na katang sola nasang. lan kadolona inde tongkonan Oting. Tallu lembangna si'dan-si'dan tallu batu papan. Basse kakanna, basse tangngana, basse arinna. Tongkonmi batu rupanna pantarisan makaraengna keluarga besar almarhum Puang Kapala lo' mai tongkonan Layuk Pantan. Taruk bulaanna almarhumah Puang Lai Toding lo' mai tongkonan. Bai dengki kumua dadimi do tanete tu Ne' Gunduk. Nasaempo baine Endo' Landa jo uma kalua'. Nadadi tu tumba arrang. Nasibali Puang So' Pangka lo' mai Pantilang, lindo susinna te mai sangka' kabotoan kulla'. Bai pada moto. Seterusnya. Ini natalama. Oh, nataremo. Oh, iya. Denpa te rara buku tu rampo mamali, tu rampo ma'rendenan tedong, tiumba' lo' mai padang di Bera, lili'na basse katanna padang di Makale, mempatu kaboro' lako ampona lako anta. Sitaruna rombonganna kamamaliranna. Na rombongan kamamaliranna Mama Dewi, jomai Karassik. Karassik Ratota lako te to dipasumang ma'bulu sanglampa dirande ma'awo tang kelesoan. Sitaruna, sola nasang. Bapak Gama, na kamamaliranna Papa Anti jomai. Kombes Purnawirawan Doktorandus Yulius Tari, M.Si., tu marassanmo unno'ko' massalialang misung ma'kambuno sane, tin sola nasang. Anggota kampung lah. Kami masih nak lihat jadi. Sampai dulu. Iya. Yusran. Yusran. Siapa tahu diam-diam tapi di luar. Oh iya, bisa jadi. Lihat HP toh. Iya. Tidak ketemu nih orang hari ini. Lewat belakang rumah. Gimana? Lihat HP toh. Iya. Bisa jadi. Aku juga. Weh, ini dia biasa. Dapat. Tidak ada teman cewek datang. Dari Panaikang tidak ada datang. Tabe' lako tingayota sola nasang, ambe' sia indo', tabe' lako to parengnge', ta dolo jio mai la ta pasikalama batang kaleta te, den duka matu marassan nakande. Tontongmo la ta pangandoan, den opa na la pasakkeki Puang, ta massambayang. Puangki Puang Matua dio suruga. Ma'kurre sumanga' lan te Ma'tangallo totemo, tae' ki ma'kurre sumanga' diona te patang rabuk, sangadinna pa'tunduammi, kamaseammi lako kami sola nasang. Na iate sala marassan dipalingka, tondokkomi passakkei. Na sitetena te sala kamasussantu ki marassan ditingayo. Sakka' tu la napomatoto'na batang kaleki. Denno upa' na mendadi kamatotoran ba'ru la kipake umpatarru' katuoangki. Napapodammi kamu. Sundunnimi sanganna Puangki Puang Yesu, iamo juru salama'ki. Amin. Mintu' lingkana te mai katuoanta. Iami rannunta tu passikola. Sule mo kami tu sangalla. Iate kamu to la umpamale sallu kadadian, mereke-reke mo komi mai. Mipamale dolo te, tamane patarru' tu senga'na. Nene'na Ruben, mereke-reke mo komi mai. Iato tae' namun paralluna la tarappo to, bisa mo komi mai. Umbanna kua te lu rokkona jemaat Ledo, la dilelang te tu'tunta rokko te mobilna jemaat Ledo, umbanna kua. Kenapa? Jam 6 saya naik dari bawah, sudah 16 lewat. Jam 5 lewat di depan rumah. Yang kemarin saya bilang, "Pulang makan ini, mandi dulu," saya bilang. Mantap itu. Yo. Tadi popelelang gambar kana kua. Dipokada menina dikua ko tang moku kan biasa mo laki kakanna mo ki pembina di nagi padolo. Jangan lepas. Te Benar, kalau tali lang dolo te. Barangkali itu tentu sih, Bu. Anu le, nanti kata Tondok Batu. Katolik iki. Iya, pertama. Ya, 20. Ya, 20.000. 21 te jomai. 25 da dua tau. 26 de mai na, 2,5 riki na. 26 mo. 27 de mai. 27 100. 27 dua. 27 tiga. Silambanan tampo sambalinan tampo indena lu. Yo, salah gambar, salah gambar te Mbe' Kopong Abe. Salah gambar Mbe' Kopong Abe. Sekarang posisi 27 tiga. 27 juta 300. 27 500. Ya, 27 lima. 28. 28,5. Satu toh. Mane. Satunna. Ya, 28,5. 29. Oh, 29 100. Oh, bukan melo ya. 5,3 ribu. 29 100. 3.000. 31. 30 100 ade. 2031. 30 100. Ianna bisa, na bisa. 30 200. 30 300. Pissan. Ya, 30 100 satu kali. 30 200 satu kali. 30 500. 30 juta 500. Tolong. 30 juta 500. Satu setengah kali. 30 600. 30 31. Ya, kende ulang. 31. Satu setengah kali. Dua kali. 31 100. 31 200. Dua kali mani na te, mani pilih mana bulu ada ni. 31 200. 31 300. 31 setengah lagi. Ya. 31.600. 31,7. 32. Kenduamo lina le. Masaliokomi. Biasa anak kelo-kelo. 32 juta. Dua kali. 32 dua setengah kali. Oh, mau dipilih ulang murah nih. 32.100. Dua setengah kali. 32.100. 32,2. Iya, memang apa nih? Kalau saya persembahkan itu. 32,2 dari sebelah selatan itu. Dua deh. Iya, kende ko bisa ba, kayak boleh ko bikin deh, sama kasih kau sih kamu nih. Iya, 32,3. Nah, tak yang lebih menggeser dari mana tuh? Iya, 32,3. Jadi nala si pesan nangan kia. 32,4. Ya. 32,4. Nah, maka para lande si bangaku. Yo, 32,4 mo. 15. Ya, kena dia pakai bikin di dalam sini, lima kuintal. Ya, bukan. 32,4. Dua setengah kali. 32,5. 32,5. Tama kami. Pen. 32,6. 32,7. Iya. 32,7. Tama komi. Masennang-sennangi. Pen. Iya, 32,7. Ini kan kende kata komentar. Besai deh kola ko. Pen. Pentallu. Oh, ne eko. Jadi, Tae' nasing sisama pole kusa'bu ni na aku. Benar kata tapadole te gereja, gereja to. Jemaat Ledo nina. Mana to? Iya te. Bara Dek Pungabe. Dasar 35 ni napokadan Dek Pungabe. Pako susi mo to ke dilelangi. Lepas susi bangmo te supaya boleh ero kami kalangken dek 35 te. Ko tau di tanama matulili te. Ada mana ratu, oh, yo. Alami kita tiganang ku tappa popentallun ni. Yo. Oh, sipa'kada komisi ni pena. Kedenni tu penawaran tiganang. Ko nake manusia kina di male do na la tappaku popentiga. Oh, ianna tae' mangaku kumba to mengku pungabe. Oh, alai mila kusaja te nomor 5 dikambi. Iya, tanpa batas tuh. Unlimited. Iyo, jadi tutu mate di kutana, ade ko bisa tanga kakangkunna ya kaina misa. Jadi iya te mennola ki alhamdulillah. Jadi nasanga bahasa Toraya iya te mei pa'petampakanna kenna saba' iya kate te dosongka ko nalanula alhamdulillah. Jadi iya tu naitutun. Wattu pa'asemu to sia rante kata tondok batu Katolik, iya te lannola alhamdulillah. Sene iko. Di alukan. Penawaran. Ya, 5.000. Iya, oh, na pangallibu itu, 5 juta. Ya, jadi biasa tidak pernah masalah jadi kota, jadi kok 5.000, bisa gitu, jadi tidak 5 rupiah. 10. Yo, 10 do matena. 15. 20 de domai. 25. 25 satu. Iya, 25,1. Satu kali. 25, 25,5 dalam merampe matampu. 25,5. Pira? 26,5. 26,5 sudah satu kali. 6,6. 26,7. 27. 27 satu kali. 27,1. Ya, 27,1. Satu setengah kali. 27,2. 27,5. Satu setengah kali. 27,5. Satu setengah kali mo. 27,6. 27,6. 27,8. 28. 28,1. 28,1. Iya. Baik, komi. 28,1. 28,2. Baiklah, kupaduka juga te. 28,2. Dua kali. 28,3. Dua kali. 28,5. Dua setengah kali. 28,5, dua setengah kali. Sudah dua setengah kali. Ben! Pentallu. Sibisik komi pasemu jo. Siapa? Kuya, aku la male la ngadukan ate. Pae nang belong. Iate tu tuntama LKMD ta. Sangsese. Dasawisma Sangatepo torroan to Mangura Sangatepo. Dengan catatan, unnola lalan billa. Aku sanga matahang gitu ke. Ka, iana la la'bo' ni pasilaga mo la'bo' ni, na kena la la'bo' la tau la. Iya. Kominta matawa mo kominna. 10. 15. Laku pemuda adai. Ara pengijeng idi mata. 20, bisa mo. Ma'din te to ma'peda ko. Api jasa. 21,5 kali. Nyata ko malelang ko misumu tenna. 20 juta penduan. 20,1 ni mai. Penduan mo nanai ina to, jadi ma, dami tiga dulu. 20,1. 20,1. Dua kali. 20,2. Dua kali. Dua kali mo. 20,2, dua setengah kali. Manipi mo nang lulu arani ke aku dilandan langan to. Anu kami, ikui mani siko masih kurena. 20,2, 23. 20,3. Pada melo ri tota. Yo. Dua setengah kali. 20 juta 300, dua setengah kali, 2 juta 300 tetap dua setengah kali. Iyo ko. Iya na kayak ini kembali, na lagi na kamani saudara aja ko. Aku kada mo tu. Iringan dong. Ya, 20 juta 300 ribu tiga kali. Yo. Apa kamu kada bentar? Ini ke kumani dua setengah kali. Kaleta. Palungkuni te rapo, lako to tampa rapa'na, mangka mani sipakui, iamotu dio pasane, pamulai dio pangibanta, sama-sama. Puangki Puang Matua, makarengko temo Puang, dio makan dio lomi, belanna mulan ki masussa, patunjukkan kami semangat, payam bang, kami, saya makarengko temo Puang payam, pondok. Amin. Totemo na lambi' wattunna katuoanta tu diona kaboro' mamasena Puang. Randuk lu mengka dio mai Makassar te buku napo landa' tama te tondok iamo lamunan lolona ma'rapu, la nanii ma'tayan lako to tumampa rara'na. Na totemo kikua tarapa'mo sola nasang, tabenni wattu tu Majelis Gereja Toraja Jemaat Ledo. Nallendu'i kadanna to tumampata tu la nambo' iamo pebalinta sola nasang to kumakurre sumanga'na Majelis Gereja Toraja Jemaat Ledo. Bapak Ibu, sidang perkabungan yang sama-sama dikasihi Tuhan, mari kita mengawali ibadah kita pada sore hari ini. Kita angkat pujian dari NCE nomor 11. Tingkatan melayo. Patangku santo kupatu, tutunna kalingkangku. Natumpani katuoangku, indamo la kuranda. Kutungi bang penaangku, tu lalan katonganan, kumangando lako Puang, pagarri' tu salangku. Katuoangku la kusorong, rokko lima kuasammi. Yesu, ko tu pelamaku, ko to kaparannuanku. Sisola mintu' to ma'rapu lan te Luba'ba Kamadusenan. La dadi lan sanganNa Puang Matua, tu mangka umpadadi langi' sola lino. Salama' lako kamu sola nasang dio mai mintu' to masallo'. Narondongmira Puang Matua Ambe', Puang Yesu Karistu na Penaa Masallo' tu penaammi dio mai tiparandukna salako upu'na kamenombanta. Amin. Sampai dengan ayatnya yang ke-19. Dan semuanya ini dari Allah, yang dengan perantaraan Kristus yang telah mendamaikan kita dengan diri-Nya, dan yang telah mempercayakan pelayanan pendamaian itu kepada kami. Sebab Allah mendamaikan dua, perhitungkan pelanggaran mereka. Ada sobat yang setia, yang senantiasa berjalan sertaku. Masa gelap dibuatnya terang ceria, itulah Yesus Juru Selamatku. Ku tak cemas kan jalan yang naik turun, lewat lembah dan gunung yang terjal, sebab Tuhan berjalanlah di sampingku, memimpinku ke negeri yang kekal. La umbasaki' kadanNa Puang Matua, tu la mendadi kada pa'pakananna lako kaleta massola nasangki'. Bayang. O Puang Matua dao tangngana langi', katuoanna kami mintu' tolino. Lan te allo sara' palumpunan batang rabuk, bokoranna belanna diona te buku napo lan alla' tangngaki. Umpokada-kada kurre sumanga' mati' olomi. tipana'ta' melo lan te allo mipasakka' lako kami masola nasang. Nama'kaupuranna te diona lumingkana sara', mamali' tu penaangki massola nasangkanni. La mipa'kadai situru' kadammi lan mai Sura' Madatu. La mimairinganna lako mintu' anak ampo, te napebatang lembang diona kamapa'diran kamasussan. Mibendan lan alla' tangngana kombongammi sisola pa'rapuan. Iamito kamu tu mendadi randunna. Dikua na iatu kadammi sanda papatu lako kaleki masola nasangkanni. Pentoean matoto' sia tekken matoto' la kipake. Talingai passambayangki, pangandoki mati' kalemi. Lan sanganna Puang Yesu, iamo pela'bak kasalangki. Amin. Saya memilih dua pembacaan Alkitab. Satu dari Perjanjian Lama dan satu dari Perjanjian Baru. Ayatnya yang ke-29 sampai dengan ayat 33. Ayat 1 sampai dengan ayatnya yang ke-14. 2 pasal 24 ayat 29 sampai 33. Indonesia. Yosua dan Eliezer mati dan dikuburkan. Matilah Yosua bin Nun, hamba Tuhan itu, ketika berumur 110 tahun. Lalu pusakanya di Timnat Sera yang di pegunungan Efraim. Orang Israel beribadah kepada Tuhan yang hidup lebih lama daripada Yosua dan yang mengenal segenap tulang-tulang Yusuf yang dibawa orang Israel dari Mesir di tanah milik yang dibeli Yakub dengan harga 100 kesita menjadi milik pusaka mereka. Juga Eliezer bin Harun mati yang diberikan kepada Pinehas anaknya itu di pegunungan. Dari Yohanes pasal 14 ayat 1 sampai dengan ayatnya yang ke-14. Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah. Demikian tentu Aku mengatakannya kepadamu. Sebab Aku, dan apabila Aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, dan membawa kamu ke tempat-Ku, supaya di mana Aku berada, kamu pun berada. Kata Tomas kepada-Nya, "Tuhan, kami tidak tahu ke mana Engkau pergi, jadi bagaimana kami tahu jalan ke situ?" Kepada Bapa, kalau tidak melalui Aku. Sekiranya kamu mengenal Aku, pasti kamu juga mengenal Bapa. "Tuhan, tunjukkanlah Bapa itu kepada kami, itu sudah cukup bagi kami." Melihat Bapa. Bagaimana engkau berkata, 'Tunjukkanlah Bapa itu kepada kami'? Tidak percayakah engkau apa yang Aku katakan kepadamu? Tidak Aku katakan dari diri-Ku sendiri. Percayalah kepada-Ku bahwa Aku di dalam. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan melakukan juga pekerjaan-pekerjaan yang Aku lakukan. Bahkan pekerjaan-pekerjaannya lebih besar daripada itu. Aku akan melakukannya supaya Bapa dipermuliakan di dalam Anak. Jika kamu meminta sesuatu kepada-Ku dalam nama-Ku, Aku akan melakukannya. Yohanes pasal 14 ayat 6 menjadi ibadah pemindahan jenazah Bapak almarhum Yusuf Londong Salu. Kata Yesus kepadanya, "Akulah jalan dan kebenaran." Salah satu ayat yang barangkali sangat kita hafal dan Tuhan Yesus. Kamana tae' misa' tau rampo lako Ambe' ke tae' natete diopi Aku. Dan mengerti apa yang disampaikan oleh Yesus ini. Pembacaan pertama dari Alkitab yang saya pilih pada saat ini tentang kematian Yusuf yang dibawa dari Mesir menuju ke tanah Kanaan. Kalau kita memeriksa Alkitab, secara khusus di dalam cerita yang mengikat kitab Kejadian sampai dengan Yosua itu rantai dan membaca kitab suci ini menjadi jaminan kepada kita karena kitab Kejadian, Keluaran, dan itu menjadi sebuah jaminan kepada kita untuk mengatakan bahwa khusus Yosua, secara khusus Yakub, Yusuf akan dibawa ke lan Sura' Madatu lan Kadadian, kata sura'na Nabi Yosua dipokada tu kamateanna Yakub sia kamatean dipalengka lako tondok Kanaan. Membawakan perenungan pada hari ini dari Mesir ke Kanaan. Baru kita dengar tentang Yakub dan Yusuf. Te diona ulelean diona taunna Puang Matua tu disanga Yakub sola Yusuf. Dia adalah suku Israel. Di dalam riwayatnya, sebagai raja muda, selama kurang lebih dan meninggal di usia 110 tahun, yang kalau diperkirakan terjadi pada tahun 1452. Jadi ini adalah sebuah kisah nyata. Karena prestasinya menyelamatkan Mesir dari kelaparan, itu yang membuat sangat dikagumi Yusuf, dihormati karena sosok yang sangat berhikmat. Bahkan strategi ketika memimpin sebagai raja muda di Mesir, dia adalah orang Sem. Itu saya tidak menceritakan secara panjang lebar bagaimana ia bisa sampai di Mesir. Tapi kisah Yusuf, pada saat Yakub meninggal, Yusuf anaknya berkesempatan membawa jenazah ayahnya Yakub untuk dikuburkan di Gua Makpela, tempat pemakaman yang dibeli oleh Abraham, neneknya. Pada peristiwa keluaran dari Mesir menuju ke Kanaan yang dipimpin bawai dio mai Mesir mala ko Kanaan tonna tassukmo tu to Israel dio mai tondok Mesir. Dan dalam kisah rentang waktu kamateanna Yusuf sae lako dibaa lako Kanaan. Dan kisah pemindahannya itu sangat mengesankan. Saba' iatonna la dipalele batang rabukna tu Yusuf lako Kanaan, tae' natandai Musa kumua Musa mencari kuburan Yusuf itu selama 3 hari. Tallung allo nanii Musa ndaka'i, kumua umba nanii to Mesir. Mekutana lako pa'nakanna Yusuf tu Musa nakua, katonganan, sia kamanapparan, sia katuoan. Dalam pikiran ini mengatakan, oh, nasusi to dikua digaragan inan seperti ini yang kita te tuonapa tu dipasakkaran, napasakkaran mintu' anak kampo te inan dinii ma'dokko. Kita to tuonapa tu dipakatana lan mai kadanNa Puang Matua. Bahwa apa yang diminta oleh beliau ketika menghembuskan napas terakhir, itu adalah bagian daripada doa. Perkataan atau ucapan kita itu adalah doa kepada Tuhan. Hari ini bisa bahkan terwujud, bahkan sangat tidak. Susi dukamoto lan te pa'rapuan. Dapat kesatuan sebagai satu keluarga besar di Oting di sini. Tantu iake dengki mataku, kumua na tae' na biasa dipogau'. Kita mestinya sebagai orang yang percaya kepada Tuhan itu mesti lebih takut kepada Tuhan. Iamito nakua Yesu ma'kada, "Akumo te tu katonganan, aku." Waktu, ruang dan waktu itu sangat ditentukan oleh karya Tuhan. Dan Ia telah melunasinya, menggenapinya di atas kayu salib. Kombongan masallona Puang Matua, semoga apa yang saya sampaikan ini, saya mau katakan ini bukan khotbah. Pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Silakan duduk kembali. Engkau milikku abadi. Sepanjang ziarahku ingin ku bersamamu. Sembahyang asal kau bersamaku, ku dekat padamu, ku dekat padamu, ku senang bersusah payah asal kau bersamaku. Jika ku melewati lembah bayang maksendu, bertamu. Ingin ku bersamamu. Lako kita mintu' massola nasang, maikomi ta sanguyu lan kapassambayangan pangando sangulele. Puang Matua, Puang Kapenombanki dao suruga mala'bi'. Puang iamo tontong kitingara tuka'. Tandia belanna diona te batang rabukna iatu pa'panote mai anak kampona. Tunnandoi mati' olo mala'bi'mi te allo palumpunan batang rabuk lan te lu ba'ba tongkonan Otin. Sia mintu' rapu tallang tu diona pa'tunduammi sia pa'rondongmi lako batang dikalena massola nasangi. Ma'lalan dada'. Den upa' na mendadi sara' paria. O Puang, passakkei sola nasangi. Kipassambayangan torroan indo'ki Ibu Yudiana Paibang, Elizabeth Limbong Ari, S.E., M.M., bersama dengan kedua anak kekasih. Dalam mengemban tugas dan pekerjaan yang Tuhan sudah embankan kepadanya, bahkan di dalam masa-masa mudanya Tuhan, keluarga kami bawa di dalam doa syafaat ini. Engkau melindungi kami, menjaga kami, dan memberkati kami. Tu naluang te diona tondok, o Puang, tontongkomi pasangayokakanni sola nasang tong la miben kaparentan melo, kamatarrusan sia kakinaan, na mintu'-mintu'na to Puang Matua, la umpana'ta' kaparentan situru' parentami. Mangkamo nasorongan kombonganmi ullendu'i pundi, passakke na dipake lan kombonganmi umpakaluanganni tu parentami. Iatu diona palu kaleki simisa-misakan Puang, la miadaikan tontong umpake melo bangki, tu unnadaikan massambayang Ambe'ki dao suruga, iamotu nakua, O Ambe'ki dao suruga, dipalaku na dipakala'bi' tu sangammi. Sangadinna rinding pala' kanda' narandangkan deata bulituk. Belanna kamu tu unnampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Janji Tuhanmu. Biar gunung-gunung pun beranjak, serta bukit-bukit pun bergoncang, kasih dan setia dari Tuhan kan melindungimu tetap teguh, kan melindungimu tetap teguh. Bapak Ibu yang sama-sama diberkati Tuhan, mari kita mendengarkan petunjuk hidup baru dari kitab 2 Korintus pasal 5 ayat 15 sampai dengan ayatnya yang ke-17. Dan Kristus telah mati untuk semua orang, supaya mereka yang hidup tidak lagi hidup untuk dirinya sendiri, tetapi untuk Dia yang telah mati dan telah dibangkitkan untuk mereka. Jadi, siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Mari kita mengakhiri ibadah kita dengan menyanyikan nyanyian jemaat Nuansa Etnik. Tapantan sulemo tama allo katuoanta, simisa-misaki, tatontong ungkanappai sola nasangki, Moi iate kita mintu' tuonapa, nang la narondongki' Puang Matua, to kumombongta umpana'ta ma'rupa-rupa passanan tengko sia'gan katuoanta. Palulakoi Puang Matua tu penaammi, mitarima pa'passakkena Puang. Anna kamarampasanmora dio mai Puang Matua, tontong la umpetayanni penaammi sia tangnga'mi lan Puang Yesu Kristus. Lako kita mintu' sola nasang, napasiriaki' kamarampasan totemo sae lakona. Amin. Diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya memimpinku. Di tengah badai dunia menakutkan, hatiku tetap tenang teduh. Tiap langkahku Tuhan mendampingi, ke tempat tinggi ku diantar-Nya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa sorga yang bahagia. Sekali lagi, kita ulangi sekali lagi. Tengah badai dunia menakutkan. Balikna anak sundi kale, tujuanna kaboro' mamasena Puang napalempan lako kita. Tu mangka naparandanganni kadanna To Tumampata Bapak Pendeta Matius Parubak, lo' mai kombongan Jemaat Ledo, na lako Bapak Pendeta sisola sangayoka malutena kikua kurre sumanga', na To Tumampa rara'ta maratontong umpasakkekomi lalu tengka tuomi. Totemo nalambi' attunna lako onoran sara' ma'penduan kipenduattu adingki papa'na Gama. Lambuang sangbuku duang buku kada mendadi tanda kurre sumanga'na la lako kita sola nasang la'bi lako To Tumampa rara'ta. Wattu kipa'bengan. Halo. Satu. Selamat sore buat kita semua. Selamat sore buat seluruh rumpun keluarga kami di tempat ini. Izinkan saya untuk mewakili segenap keluarga kami di Tongkonan Otin ini untuk mewakili sepatah dua kata ucapan terima kasih dari segenap keluarga atas telah terlaksananya aktivitas atau kegiatan pemindahan dari jenazah orang tua kami. Yang pertama-tama, saya ingin mengucapkan rasa syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, di mana atas perkenanan-Nya sehingga segala rangkaian aktivitas dan kegiatan, mulai dari di Makassar pada saat pembongkaran makam, benar-benar kami rasakan tuntunan dan penyertaan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa dan dukungan dan sokongan dari segenap keluarga yang ada di Makassar, sehingga kami boleh menyelesaikan satu tahap yang kami telah menyelesaikan dalam proses pemindahan tersebut. Dan kami juga mengucapkan rasa terima kasih kepada jemaat Jemaat Rama, segenap majelis, Bapak Pendeta maupun Ibu Pendeta yang boleh memimpin kami di dalam proses tersebut. Dan terima kasih juga kami sampaikan kepada Majelis Jemaat Gereja Toraja Jemaat Rama, khususnya kelompok delapan yang boleh dapat melayani kami di dalam proses tersebut. Dan di sini juga mungkin saya ucapkan terima kasih buat keluarga saya yang dari Makassar yang boleh ikut bersama kami dari Makassar. Mungkin mohon maaf saya sampaikan, Om Lute Lantang, Om Matius Lantang, yang boleh bersama kami, beberapa teman-teman, orang tua yang ada, dan keluarga saya dari Sangalla yang boleh bersama-sama dengan kami sehingga kami boleh melaksanakan aktivitas ini dan boleh tiba tadi pagi di dalam proses tersebut, sehingga ini boleh terjadi di dalam keluarga besar kami di tempat ini. Dan selanjutnya, saya mengucapkan banyak terima kasih juga untuk pelayanan yang telah diberikan oleh Bapak Pendeta, Bapak Pendeta Matius, kemudian segenap majelis yang ada di Jemaat Ledo di tempat ini yang boleh melayani kami pada saat kami tiba di tempat ini tadi pagi dan hingga saat ini di dalam proses rencana pemindahan orang tua kami. Dan juga kami ucapkan kepada orang-orang tua kami di tempat ini, Ambe' Tondok, To Parengnge', Gora-Gora Tongkon yang ada di tempat ini, dan segenap keluarga besar saya yang ada di beberapa tongkonan, mulai dari Uru, Bubun Bai, Tanete, Kata, io mai Paniki, dan dari Karuaya, Bakang, yang boleh bersama-sama dengan kami untuk membagi rasa duka di tempat ini. Dan keluarga kami dari Sarambu yang boleh membagi duka bersama kami. Dan juga keluarga saya yang dari Tongkonan Saruran di Tokilo, keluarga besar saya. Walaupun saat ini kami dirundung duka oleh kepergian dari kakek kekasih kami, yaitu dengan hormat saya bisa sampaikan, yaitu Bapak Yohanes Paibang yang telah pergi untuk meninggalkan kami oleh keluarga besar kami, Paibang, dan segenap keluarga Handetolan di tempat ini, khususnya orang tua, bapak, ibu yang ada di wilayah Garotin, Pa'kampa, yang boleh bersama-sama kami membantu kami, dan segenap keluarga kami dari Uma Kalua juga, mulai dari rapat sampai, mulai dari rapat pemondokan dan hingga saat ini. Itu merupakan suatu anugerah buat kami sekeluarga yang sangat kami rasakan di dalam kegiatan kami ini. Kiranya Tuhan yang akan membalas seluruh kebaikan dan niat hati yang tulus dari bapak ibu, orang tua saya dan saudara-saudara saya yang ada di sini. Sehingga saya dapat berdiri di tempat ini di dalam menyelesaikan proses pemindahan dari orang tua saya, di mana orang tua saya hanya menitipkan hanya menitipkan satu kalimat buat saya sebelum dia lepas tempo hari, yaitu, ada satu tetesan yang harus kau tahan untuk dapat kau berdiri tegar di tempat ini. Bahasa inilah yang menjadi kekuatan bagi saya dan adik-adik saya, bahwa ada tetesan atau titik air mata yang harus kau tahan agar kau dapat berdiri tegar di dalam mengemban tugas yang akan kau hadapi. Inilah kalimat yang sangat bermakna bagi saya dan beribu-ribu makna yang saya dapat pegang di dalam kehidupan saya sampai orang tua saya bisa ada di tempat ini. Inilah makna dan prinsip di dalam kehidupan kami sekeluarga, bahwa susikomi lima, ta'dekomi misa', masussakomi misa', inang mirasakan nasang te apa. Tae' apa mikarang ke tae' misa', inang tae' bisa mikarang. Jadi, mungkin itu prinsip yang diberikan orang tua saya, bagaikan pepatah bahwa bagaikan lima jari ini, bahwa dalam melaksanakan aktivitas atau pekerjaan, tidak mungkin kelima jari ini yang akan mampu atau menyelesaikan pekerjaan, dan itu merupakan kelima-limanya harus bergerak. Inilah prinsip kami, dan saya sangat berterima kasih kepada orang tua kami di tempat ini yang telah membantu kami dalam proses itu. Mungkin demikian penyampaian dari saya. Mungkin saya tidak akan panjang lebar, mungkin waktu lagi dan waktu dan kesempatan saya ucapkan banyak terima kasih. Iamoto tu tanda kurre sumanga'na anakmi, ampomi. Tu nawakili Yusran atau Papa Gama, belanna iatu to untandai ma'kurre sumanga', inang tontong la toding rongko' Puang. Jadi nalambi' wattunna la male dipatama patane te buku napo, tuara'ki lako to tumampata na ia tontong merondong, da' na dikua kumua mandappi sorokko. Tetap kita mengharap pertolongan Tuhan. Iyo, jadi pasakkamokomi kalemi tu adingku sola nasang to mangura, mibai rokko tu batara. Kami tu millongna la miola, mimanda' simanan-manan. Kasih di depan adik-adik itu tidak. Ya. Geser kami dalam. Oke. Ke sini. Simelo-melo sia komi kutiro na sala na. Iya, iya, iya. Aku sangin na rare bubung baik. Aku. Iya, to mangura. Iya. Oh, to mangura. Nah, tau tumangi to. Oh, tau tumangi, tau tumangi. Tadi tumangi to, tumangi. Ya, jangan lagi. Tumangi, pa mambela-bela pa manjelu. Oh. Ya, ampoku, pindah di jalan, ampo. Pindah di jalan. Iya, lalu di jalan. Pindah situ, pindah situ semua. Ayo, ayo, duluan saja ke atas. Yang dari Turun dulu. Awas, tangan, awas, tangan, tangan. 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 Kepalanya. Langan pira do, apa? Kasih kelihatan gigi Impo, gigi Impo dulu, gigi Impo. Mundur kami mai. Nimpo. Terus. Mau arah ke mana? Ke sana. Iya. Itu kepala ini. Kepala yang sana, tahu ya? Iya. Empat dari di bawah. daripada itu anu. Nanti baru bisa dari sini. Pembuatan. Iya, iya. Oh, iya, konteksnya ya. Berarti kasih ini anunya ini, apa ini kasih ke sini, sini. Yo, anunya apa? Ya, solar. Yo, oke. Jadi angka na ya, itu laku. Apa dikasih? Iya, benar, di atas. Pakai itu. Sini, Pak. Oh, tarik, tarik dulu, Bu. Oh, lendu, bosku. Ya, oke. Oke, dari sini. Ini, Pak. Sini, Pak. Oke. Kasih rapat ini, Pak. Kasih rapat. Kasih rapat ini. Kasih rapat kembali. Oh, oke. Oh, ternyata salah, dibalik, iya, dibalik. Oh, jangan, sudah dibalik. Iya, dibalik, dibalik deh. Iya. Iya. Salah, salah. Balik, balik, balik. Oh, iya. Angkat, angkat, angkat. Angkat, berlari, berlari. Ya. Susilo. Masa sampai nomor ini turun dulu. Balik. Berapa kamu? Oh, lagi. Ya. Ini, ini, ini. Iya. Ini, ini, ini. Oh, ini, ini, ini. Lurus, Pak. Ini Gojek nih, Gojek. Kota. Boleh. Masuk deh. Hah? Melo mau situ. Melo. Baca di jauh. Kepalanya di sebelah sana. Karena ya, Pak, apa dia? Posisinya diri. Masuk. Ada dalam tantangan yang pertama. Nah, dulu. Kasih di situ. Iya, nanti kasih dekat dia. Dengan kota. Pajak ini tuh, pajak ini. Sana buat di sana baru ditaruh di atas. Yo, boleh. Taruh misalnya dulu di situ. Sini dulu tuh. Mana bapak deh, bapak deh. Ini. Jangan dulu deh. Jangan dulu deh. Dapat kene pemangki dulu. Yo, kene. Jangan dulu tuh. Bantu sini. Oh, lagi yang duluan masuk lagi. Berarti kepala ini, kepala ini, ya. Putar, putar, putar. Biar kami bisa, ya, begitu. Putar ini. Kaki ini, kaki ini. Itu nggak ada. Ya, nanti kamu ini nanti aku buka. Ya. Kakinya tadi yang duluan masuk tadi, kakinya. Kalau kami, Pak, lenteknya yang ini, nah. Oh, ada setantai tadi tuh. Mana ya? Apa, apa nanti? Oh, ada ke? Apa? Kepala ini. Oh, cocok, kepala ini. Cocok, Mi. Suruh mau bisa. Cocok, Mas. Suruh, suruh, suruh mau bisa. Suruh apa? Sudah begitu kan, tidak dikau. Ada kepala di sana, Pak. Diputar kayaknya. Tadi putar. Mau pelan-pelan, mau tahu. kuncina, aku bukai. La ian na kuncina jo. Cocok mo tu palolakanni. Ulunna mo tu lama tu. Salah angka' ni ramenina, salah anu, ulunna dolo, dari salah anu, salah siapa deh? Lansia, lansia. Nah, baru anu tu, salah apa? Masih kayak di bawah, di bawah, di bawah. Masih kayak di bawah, di bawah. Ini agak diserok atau bagaimana? Apa itu? Tidak, kita bagus, bagus. Bagus, karena lehernya pas nih. Iya. Iya, iya. Ini. Apa anak kau? Ini dia, ini Pak Rumus. Oh, ada. Bapak Sere, Pak Sere. Oh iya. Tidak bisa itu, tidak bisa. Weh, Pak Isran, dari sini. Ya, oke, oke. Oh, iya. Nek kota sama bapak, nek kota, adikku, sama bapak. Iya. Lagi, lagi, lagi. Ya, oke. Lagi, sir. Tidak ada sapu kan di dalam, yang di luar dia sapu. Ada sapu. Sapu, sapu. Cek, cek pati nih. Iya, Mak. Nanti kasih keluar. Emang kuncina? Buka masker. Diri dulu, di mundur ke dulu. Kena, kena. Tabe, tabe. Supaya. Awas kamu jatuh ke bawah itu. Awas jatuh ke bawah. Banyak juga paku, pelan-pelan ko mi, paku, paku. Oke. Dari atas. Iya. Satu, dua. Ayo, bebas. Bebas. Oke, yo, gaya bebas. Satu, dua, tiga. Ya, oke. Pas. Gabung, gabung, gabung. Dua, tiga, sekali lagi. Satu, dua, tiga. Gaya bebas. Kameramu. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke, oke, baik. Siapa mau foto? Mana iya, mana iya begini? Mami, Senyum. Sekali lagi ya. Ya, oke, dah.